Obo hingke ang first time plastic wire ni bag sanamani bahai nangjak bai khanai di abono o blog ni bisingte ang obono phunuknai je plastic wire ni bag bahai ke sanam tei busuk busuk ke measurement rok khlaina nang ang je simani jora tei ang norokno tini o blog ni bisingte share khaina thang tongo ang bo asok torungya haipano je rungmani tini sanamui nainai hingke norok bo tomungno surungna rong muchungui tongkhe o blog no puila ni simi paithak jora joyakari nai tongdi. So wire rok ang oro bag sanamna bagui two types ni wire nakha kaisa hingke purple color hingke tei kaisa hingke lemon green color hingke ang oro iko measurement khlainanai scale by ang total 7.5 foot nanai hingke o scale hingke to 1 foot ka o hingke abono ang tabuk measurement khlai tongo norok naidi ang oro 7 foot tei ordek nanai 7.5 foot hingke abono iko measurement khlai tongo hingke asuk jora tei cut khai paisinai hingke ang o lemon green color no total 11 ta 7.5 foot khai rasawui nanai hingke aboni yagulo iko o purple color no bahaino same amta haike no iko rasawui nanai oro 4 foot 5 foot hingke 6 foot kakha 7 foot tei iko asuk ordek hingke ongkha ani jotono measurement khlaibai paikha tabukhe ang sanam sinai iko wire no amta haike nakha easy no obo norok kisa kaham ke naidi hingke o tabuk wire no sakao sora sabui tisai ri rohor sinai naidi tisai rohor mani yagulo hingke obno trot sake sonai iko kaisa ke ongi sipaikha amta haike no total 22 ta wanai hingke kaisa lemon color ni to paikha tabuk hingke purple color ni obo same amta haike no khainai hingke oboni pore ke teibo lemon green color ni phaijao nai teibo purple color ni phainai haike no mix khainai thanai tang kaisa ni por kaisa khainai hingke norok abono nai tongdi kaham ke iko amta haike soman khai manabo obo to 7.5 foot khai ang measurement khlai raina mani hingke iko obono oro tabuk wasinai ang oro 22 ta wabai khanai di norok lekhawi nai di omo haike ang kisa medium size ni no bag sanamna thang tong asubo kotoria asubo chikonia hingke iko yang obo hingke running wire obo baino joto guri bai chung bag no paithak jora wanai hingke iko yang khikrok ni line hingke jotono wabai kha naidi haino khondro jagui tongo gang norok no obono kisa dekhai phunukano iko asuk logo naidi yang kinani side o hingke ang 11 ta wakha iko 11 ta kao hingke o kwchar ni line o hingke total 22 ta ang norok no taising samani first to ang je phunukmani abono o line abono swkang obo wawi manabo o kwchar ni line ang je lekhamani hingke jotono wabai kha o khikrok ni hingke mia horo khikrok jora wawi tongmani ordek no tini tei haino hai start khaijao kha aro ni simi no mia mukturi phai thui paikha hingke tini khe aro ni simi tei bo start khaika horo simi si wawo salo hingke taimania hingke horo hingke maisa bai nungbai iko thuyasani swkang kisa romo hingke abono ordek to kasaka kisa teibo kwbangma wajangnai se tongkho hingke ani o bag to ang busuk jora tui chano tei busuk jora tui naithokna abo bo sia first time si wawi tongma ba mistake phano ongoi mano norok to ani je blog nai tongnai rok ni bisingo kwbangma no korung tongona khakhaio hingke norok tomungno siwi tongkhe ano sadi ang bo jaga rogo mistake khai tong tei ang supano rungya rok hingke ani obno phano nai surungdi ang bo try khai tongo ani best rungna bagui hingke je kurung rok hingke bani bo jaga mistake tong sadi ang surungnai obo tabo khai jodi naithok ongkhe ba chakhe ang bwskango teibo naithok khainai onyo color ni rok hingke abono tabuk chanani bai sikok hingke afro hingke ang kaham ke ruburung soknai tei ang norok ni bwskango full wamani bahai ke wateibo kaham khai afro hingke ang teibo video kitsapano cut khaya kare ang norok no phunuknai tabuk hingke like ang tini hororom kha tei
khana horo tai baisa maisa bairam kha ama haike kisa kisa khainai ang romui tongo hinke afro hinke ang norokno pura kaisa jaga o khaino puilani simi paithak jora jotto norokno phunuknai kat khaimani rok hinke abono norok ano support khlai tongni tei jerung jarok hinke kisa kaham khainai di hinke norok bo ang haike wawi tongo eba sorongui tongo hinke kisa turuk kheno wadi tamni hinke obo kisa kubuk o plastic wire kisa kubuk yak rok trat khaike rajagui phano mano ani no kisa rajak kha ke abono kono donani dorgar nangya first time wamang ba turuk kheno sorongdi mia horo wamani bara tini phungo chengsinai hinke o bisingo angri dawina kha tamni hinke obo wawi tongphorong ke srap sakhai khondroi tongo aboni bagui iji yongna bagui ang orori dawina kha bui kurung rong ke tomtui rok kon nangya ang hinke kisa comfortable nango amta hai serep jak rong ke tamjani hayong jago hani bagui rongya khoni bagui kisa amtui rok khai manao norok bo khaina nai hinke nawi mano ang haike no amta haike hinke kisa wathogo tei gana gini rogo khoroksa sukno phano wamani rok bo nugya YouTube o nai surungjamani se hinke ba omo hayong jakata hinke o bag o wire bo ang paimani kisa dam komni no paikha tamni hinke dukmali hatio tei manthogya o patla jat wire simeno manthogo hani bagui hinke botol arogo hinke to dam kobangni tongo komni tongo aboni joni thani se hinke dam kobangni hinke to obviously tei sak ragongnai kahamongnai hinke tabuk obo o dam komni bai no wawi chao hinke bwskango hinke dam kobangni bai wanai hinke ang o wawi tongmani wire ni price ongkha 70 rupees hinke tebo dam kobangni hinke to teisa ragano obo hinke ekdom seng hayongui tongo haifano kokuroi tabuk first time sibla ulo naithoke taibo wawano hinke tabuk norok ani video nai tongnani bisingo sabo amta hai bag wanani rung ano comment khlai sala tei sabo rungna musung borok bo comment khlai sadi tabuk norok ani o blog nai tongkhake tei tabuk ani 20k subscriber kanani nai tongkha norok ni hamjakma roi tei kisani bagui 20k supungui rusidi hinke belai no khakchang nai ang hinke afro hinke teibo norok ang tabuk to kisa ani blog rok saptao kaisa kaini hairok si upload ongui tongsio kisa time bukuruyangma bai tei content ba asukmani hayong tongkha kwchangmani kono jagao phanosi lorina musungya blog rok khaina musungya hayong tongkha ke 20k rok kakhele bwkha taibo bachai phainai tongthogui hinke iko kok sate no asok sok paikha motamoti wabai tutui nongkha tabuk finishing rona nai tongo iko online sa wabai kheno paisinai hinke asuk jora wabai nai bono yakari tongkha tabuk hinke flowers sanamnani nai tongo ang total 3ta flowers sanamnai o flowers sanamnani hinke ekdom easy no iko yasikong noino haike nadi hinke wire no ulta philui kiting khaiui gol khaiui sudo rabde tongdi ama haike obon saka oborui ulta philui nadi phia wire no ango flower sanam thani wire measurement khlaina kha 8 foot high hinke norok nijoni thani si busu kotor khainai khaya ang obo medium size ni khai tongo ani kaisa flower kotor rongnai tei kisa aboni se chikon rongnai tei kaisa aboni se chikon rongnai kisa chikoni simi kotor rongnai tangke ba ang tabuk sanamui tongmani ke medium size ni no sanamui tongo ang obno kuruknani kirijagoi haino saka o khawina kha norok khayabo khaimano haifano ang kuruknani kirijagoi ama haike khaina kha hinke tabuk obono ulta philui yang saka tui sursaina sinai obo jesuk sarai ba sapano rongnai sudo gol khaine amta haike wire no surjanani simisi suruinai naidi ko obo tak srap sa khairi rinai ge haike no joto line khaine oboni saka obo khaine khaithanai haifano wire kolokmani bagui kisa kosto ongo pura chora thani kisa yak rok kasa jawo kolokma bla abono bisingtui sora di iko haike sora di tai waisa tight khai di yak bo srap sa khainai khaima tongo ge abono kisa careful khaima khainai obono sojawina hansinai ani flower janani nai tongkha iko nagui nyoman khana iko oboni saka obo khai joto khaisinai motamoti wire kolokma tongmani
habbaikha bisingo no yasi thainui khaine ma phano yasi thaitam rok nakhele onglak phia kwcharni abo ekdom golong golong hayong tongnai hingke haini bagui yasi thainui hingke thik amta haike no joto sorabai nasinai bui hai asok rungjaya khoba ketal siba first ni simi je klai aboni simi no ang start khai phaio norok bo klai ni simi no khaidi aboni bagui ni ang o flower khaima bo haike no khaio teibo naithok naithok kwbangma design ni khaima no haibano tabuk obo khai naigra nakho hingke iko khaibai to tiyongkha hingke tabo o last ni no obo khatori marnai iko amta haike sibo kachanani haike khatori rokhan paikha hingke obo kacharo rona bagui nai boni bukrui dehinai kacharo rona bagui oino color bai obono swnamui tongo ang tasing je wamani haike no same to same ke wawi nanai hingke obono tabuk hai ke sawi nanai hingke bisingtui dawi rosinai aje kachar long long hai tongmani o iko haike sorai roknai naidi haike iko khum hayong thangka naidi khum hayong thangka hingke oboke medium size ni ang swnambai kha hingke tabukhe tei kaisa swnamlai sinai phaidi iko swnambai kha oboke jottoni se small size ni hingke oro bahaino ang kacharo dawi rosinai iko oro bo purple color ni no kacharo dawi rosinai iko bonke khumbo bwsa tei khairi rokha bukrui ang o bwsano si jottoni slai naithokjaku kha bo hingke cherap sang tongo iko naithokjak kha ang o bwsa khum no hingke ani flowers kainui paigra kha tei kaisa jottoni sai kotor abo bo khainai ko to kainai ongkha hingke tabuk last ni tei kaisa kotor khainai so ani flowers rok to swnambai kha tabuk khe bag buduk khainani bagui ang nai tongo obo hingke ang kisa heart nongjago tamni hingke obo berebna nango berebui rabnani nango hingke ang oro 4ta wire khainai na kha hingke iko ang asok video khaijakliya wawi tongphro kosto mosto khai kono mote rabbai kha hingke tabo obono busuk khatori tonjak ang obono tabuk oro wawi rosinai sorawi nai rawi rosinai tai iko oro hingke ang obo swnamphoro hingke asok phunukjakliya norokno tamni hingke angbo kisa kosto mosto khaimani haifano ongdrop ongkha hingke phaide abono direct o buduk rok thepabai tei flowers rok thepabai mani yagola chini bag ni final look nailai sinai so baya rok iko ani bag complete dongbai kha kosto mosto kono mote wabai kha ofro kisa khaifano hingke jesuk expect khaimani asuk nongkha tamni ke first time lasuk bo naithogo ngani hini ang kha khaimani ya hingke asuk nongkha asuk bo naithogya ongya hingke abono belain tongthoka kosto khai phol mankhe last hingke tabuk ri rok tui rok dadroble chukha buini hai asuk naithogya phano hingke abono belain tongthokjak norokle bahai nangjaka sadiani first time wamani ke abono tini ni bagui asuk nong sinai norok kaham ke support khai tongkhe ang botei bo surongoi dongkhe norni bagui background mani video taibo ketal tubunai design naithok khai hingke bye bye tini ni bagui asuk nong sinai।